Кюн ахшы болсун, сиз жангылыкълагъа къарайсыз. Бусагъатха Къабарты-Малкъарны жашауунда болгъан бир къауум магъаналы иш бла бюгюн сизни мен, Жангуразланы Мариям, шагъырей этеме. Сабийле туугъан саны бла Къабарты-Малкъар округда алчыладан бириди. Аны юсюнден республиканы башчысыны советини жыйылыуунда саулукъ сакълау эм курортла министри Ирма Шетова хапарлагъанды. Жыйылыуда саулукъ сакълау программаланы игилендириуню башха сорууланы да сюзгендиле. Республиканы экономика айнытыу министри Мусукланы Али келтирген эсеплеге кёре, 1000 адамгъа 16 сабий туугъанды. Ол кёрюмдюле Россияда орта кёрюмдюледен бийикдиле. Бир ненча жылны ичинде Къабарты-Малкъарда аслам сабий туугъанларын белгилейдиле. Бу жумушла федерал программада белгиленнгенин жашауда бардырыуну чеклеринде тамамланадыла. Арсен Каноков иш къуралыулуду, болса да аны бу даражада тохтатып къояргъа керекмейди дегенди. Демография бла байламлы соруулагъа къарап, тинтип, болумну сюзюп турургъа керекди деп да къаты айтханды Къабарты-Малкъарны башчысы. Сабийле кёп туугъаны къууандыргъан шартды, болса да бу ызда бир къауум соруу да чыгъады. Перестройканы жылларында школгъа дери билим берген окъуу юйлени аслам халда жабаргъа тюшгенди. Бусагъатда уа 4000-ге жууукъ сабий сабий садлагъа кезиулерин сакълайдыла. Арсен Каноков бу ызда оноула излерге, болумну тюрлендирирге буйрукъла бергенди жууаплы къуллукълагъа. Битеу къралдача бизде да башха регионлагъа ишлерге кетгенлени саны ёсгенин да чертгендиле. Жангы ишчи жерле къурап, бу бёлюмню тюрлендирирге керекди деп да айтылгъанды. Бюгюн туркластерни къурулушу бла байламлы Къабарты-Малкъаргъа Франциядан къонакъла келликдиле. Келир ыйыкъда уа бизден делегация АПК бёлюмде байламлыкъланы юсюнден келишим таусургъа Италиягъа барлыкъдыла. Къабарты-Малкъар капитальный къурулуш бардыргъан белгиленнген объектлени къурулушуна ахча берлик регионланы санындады. Аны юсюнден буйрукъгъа Дмитрий Медведев къол салгъанды деп билдиредиле правительствону интернет бетинде. Юсюбюздеги жылгъа бла 2014-чюге бу ызда регионлагъа бериллик ахчаны ёлчеми миллиард бла 500 сом боллукъду. Бизни республикагъа 80 миллион сом бёлюнюрюкдю ол ахчадан. Ол болушлукъ къралны 20 субъектине бериллиги да белгили болгъанды. Бу буйрукъда белгиленнген ишлени жашауда бардырыу кёп башха сорууланы санында гитче бизнес бла кюрешгенлени ишлерине да себеплик этерге онг тапдырлыгъына ышаныу да барды. Республиканы библиотекаларына 2 миллион сом багъасы китапла алып къошарыкъдыла быйыл. Ишлегенле китапланы азлыгъына, окъуучула да кёп болмагъанына жарсыйдыла. Къабарты-Малкъарны ара шахарыны библиотекаларында бир къауум жыл мындан алда кюннге 300-ге жууукъ адам келип тургъанды, энди 150 адам бек кёп болгъан кюнледе дейдиле. Библиотекалагъа энди бийик чёндюгюлю амалла да сингдириледиле, ол ишни тамамлаугъа деп энчи программаны жарашдырып, жашауда бардырадыла. Болса да китапланы орнуна толусулай компьютерлени хайырланыр умут а жокъду. Аланы хар бирини магъанасы башхады, дейдиле. Республиканы маданият жаны бла министерствосу шахарланы эм районланы библиотекаларын жангы китапла бла жалчытыр ючюн федерал даражада келишим таусханды. Министр Руслан Фиров айтханнга кёре, 2008-чиден бери ол 2 миллион сом болады. Бусагъатда Къабарты-Малкъарда 162 библиотека барды, аланы барына да бёлюп, ол ахчагъа китапла алыр умутлудула быйыл да. Бусагъатда Къабарты-Малкъарны агропромышленность комплексинде уруннганла къралда онг тапдырып, башха-башха бёлюмледе жангы амалланы хайырланадыла. Кертиси бла да андан уллу ахшылыкъ барды. Бир заманда чачыла тозурай баргъан эл мюлк жангыдан аякъ юсюне къурала барады. Жерден уллу хайыр кёрюп башлагъанланы санында Прохладна районну Молокановское элинде жашагъан Александр Стерлев да барды. Анда иш къалай къуралгъаныны юсюнден Герейланы Сафар хапарлайды. Жаланда 6 гектар жери барды Стерлевну бюгюнлюкде терек, бахчачылыкъ бла кюреширча. Алай жюзле бла гектарлары болгъанла окъуна кёралмайла ол бу гитче жерден кёргенни. Чёндюгюлю амалла бла ёсдюрюлген терек, бахчала кёзге ариу кёрюнелле, къууандыралла. Жаланда алманы окъуна, ондан артыкъ тюрлюсю ёседи мында. Тирлиги уа къалайды, кесигиз кёрюгюз. Бизни Мичурин дейдиле бу тийреде жашагъанла Стерлевха. Ол жаланда эндиге дери болгъан алма, кертме терекни айбатландырыу бла чекленип къалмайды. Кеси да жемиш тереклени жангы сортларын чыгъарыу бла кюрешеди. Андан сора уа кесигиз кёрюгюз, бу бахчаны, къаллай сейир тамашалыкъды тийре. Быланы да башха-башха сортланы къатышдыра, байлашдыра къурашдыргъанды алим, кертиси бла да таза да Мичурин. Бек сейири уа, ол агрономияны, терек бахчачылыкъны, андан къалса дагъыда бир къауум эл мюлк илмуну бек терен биледи. Кёп жылланы ичинде кеси сынауунда юйреннгенди. Ма бу эрик Северо-Осетия-Аланиядан келтирилгенди. Бизни жерибизге келишсе, мында жаярыкъма тереклени, дейди специалист. Эриги, алмасы, жюзюмю да ма быллай гитче терекчикледен жайылалла. Аланы да Стерлев кеси ёсдюреди. Бек жаратып алалла аланы Къабарты-Малкъарда, хоншу Ставрополь крайда да. Экология жаны бла тазады хар мында битдирилген тахта кёгет, жемиш да. Химия зат дегеннге терек бахчачы алай уллу эс бурмайды, аны керекли даражада аз хайырланса да. Александр Стерлёв бюгюн республиканы эл мюлк министерствосу терек бахчачылыкъны айнытыуда салгъан къыйынына уллу багъа бичеди. АПК бёлюмню жангыз да жаланда илмуну жетишимлери бла айнытыргъа боллукъду, дейди ол. Кеси уа Молокановское элни адамына иш береди, тийишли иш хакъ да тёлейди. Герийланы Сафар, Анатолий Герико, «Жангылыкъла». Яблоко, которое по внешнему виду. Бизни бериуюбюзге бёлюннген заман бошалады, ахшы кюнлю болугъуз. Бусагъатда кюнню халы, тамбла 11 сагъат 40 минутда жангылыкъла бла сакълайма. Бюгюн Къабарты-Малкъарда кюн булутлу бола чыгъыла турлукъду, Зольск районда 22 градус белгиленеди, Минги тау тийресинде 7. Тырныауузда 10 градус, Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада 23. Май эм Прохладный районлада алай. Терк эм Лескен районлада кюндюз 23 градус белгиленеди, Къашхатауда 20. Нальчикде кюндюз 22 градус жауун жауарыкъды деп билдиредиле кюнню халына къараучула.